Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us all kneel for the Oratio Imperata for peace. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism.
We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lord, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint Ferdinand. Pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo pongeni, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Ing Ginoo, ya ing sikanan ning kayang balayan. Ya ing maglwalo at magligtas king taong kayang kaluguran. Ginoo, iligtas me ing balen mo. Bendisyonan me iting bandi mo. Ika ing karelang pastol. Ban karela lingunan kapilan man. King lagyan ng iba, ang po ng anak, ang po ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayungan. At keka antimuri. Kanakantala at sisyan din kay katamong kasalanan, patang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginong Jesus, ika ing migligtas karing taong pinili mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ginong Jesus, ikang mamablas king balang metong, agpangking dapat na, Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, ikang babyelunos, ikang babyetula, karing taong kaluguran mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tatu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning meto sikluban, sa sambanda ka bilang Ginoo. O Diyos, akapilan man, malapit ke kami, matula keng mamaus, ibake ka. Ibat kaniting yatong alang kapanatagan, makabalikid kami king kekang kasunduan. Papanatilyan mo king misasan metong king kekang kapayapan, panatag king kekang lugod. Itiadwan mi king kapamilataning ginoming Hesu Kristo anak mo, ang mabibiyet magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat
king libro ning propeta Nahum. Lawan yo, daratang yaing tubod, baboring bundok, magdalayang maya pabalita. Daratang ne banbalita na ing tagumpe, may malen ning huda. Pagmasusyan nyo la, rin kaya kong piyesta, at tuparan, ing pangakong penatayo king Diyos. E nalalumusob pa si bayo, king bansayo, ring marawak. Lubos na lang mesintang. Uling malapit na niyang ibalik ng Ginoo, ing dangalan ng Israel. Itang dangalan na bayore penakawanan, ding kasalang. Makalunos siya yung malaram, at makamate syudad. Mitmuya king pibandyan, ban panakawanan at samsaman. Ing-inge ning latiku, kaya kong pakiramdaman. Ing kurug ding parolang, ing lukso ring kabayo, ing-inge ring karwahi. Lulusob la ring lalaking pakasake kabayo, kikislap la ring espada at tandusda. Matas la pangatambak ding bangke, ela mabilang-bilang ding taong mete, ding tao mga takid la karela. Katmanda ka ring dinat, ila ko dangalan at mga takutan la ring kaya kalalawe. Ding sablang manakit kaya ka, mga paurong la, sabyanda, mi bagsak ne ing Nineve. Nino ing munyelunos kaya, nino ing mamatula kaya. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ako ing mamatol kamatayan at babye-bye. Ako ing mamatol kamatayan at babye-bye. Datang ing panaon amibagsak-la, ingaldoning kawakasan da malapit na. Iligtas na la ning Ginoo, ring taong pinili na, karetang keya susuyo, malunos ya. Ako ing mamatol kamatayan at babye-bye. Akit ko ngeni king ako, yapin i ako, at ala ng Diyos subali kanako. Makamate ko at babyebye, manyugat ko at pakayap karing sugat. Ako ing mamatol kamatayan at babye-bye. Ingka kong makinta ba espada, kakuyang itayis, at ing hustisya kakong ipairal. Parusan ko la ring kakong kasalang, at detang kakong mwa kakulang ablasanan. Ako ing mamatol kamatayan at babye-bye. Alleluia, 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 ayasahan na ring sablamong kautusan o Ginoo, manatili la kapilanman. Alleluia. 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 Ingino manatiliya kay kayo. At kaya ka ang timurin, Pamamasa, king maya pabalita, pangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. I Jesus sinabi na, karing kayang alagad,
Ninumang bisang tuki kanako, sukat ng isakwil ing kayang sarili, pusana ng kayang krus at tukiya king kagulutan ko. Uling ninumang bisang sagip king biyena, mawalaya kayo. Dapot ing ninumang midawon king biyena alang-alang kanako, ya ing magkamit biye. Nanupin ing apalaning tao, nung abandining mabilog ayato, dapot kingantikan niya na paralan, mawala niya maning biyena. Kabud meteya ing tao, alayang arapat nanuman, para abawi na ing biyena. Ing anak ning tao, datang ya kambening kayupayan ng ibana, at antabayanan de ring kayang anghel, king panyatang na, ablasanane ing balang metong agpang king kayang depat. Sasabyan ko ke kayo, ding aliwa ke kayo keti eratak maning kamatayan, hanggang ere akit datang keti antimong ari, ing anak ning tao. Ing mayap ng balita, ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po, kekongan. Inga pong Ginoo sa Sabiano, ninuman ing mibating king biyena, akamtani ti angga king biye alanganga. Mibating king biyena. King kekatamong panahon ngeni, king kekatamong kristyanong pamibiyebye, okay itang okay ku, ika eka okay, dapat okay tamongan. O itang metong karing kabaldugana ning ibating me ing biyemo, natural mo ing atin tamong self-preservation. Self-preservation ing austa mo, ketang ingatan me ing sarili mo, ustoy ta, pero ekatutok ng karin, ekatutok ng ketang ingatan me ing sarili mo, ingatan ke ing sarili ko, bara kayong aingat, dapat makanya niya. Usto itang ikamu kabud. Dimdam ke po ini ka nga pong noli, ing libutad na kanuning sin, yapining ay. Libutad ning kasalanan, yapining sarili. Potang masyado meng kaluguran ning sarili mo, at ikamong ika, emono pakisip ding aliwa, magikang makasalanan. Dapat para bating me ing sarili mo, isipan mula naman ding aliwa. Potang isipan mula at yun na ring aliwa, yuyuname ing apong Ginoo. Talakad ta po ngeni at manalangin tamo kang Kristo nga tamong makibat, Ginoo, abating misa ing kekeng biye alang-alang keka. Ginoo, abating misa, ing kekeng biye, alang-alang keka. Para karing sablang Kristiyano, isakwil sa ing karelang sarili, pusanan de ing karelang krus, kambening kapanayan at lugod, at tukila kang Kristo bang makarake kinkeyang ligaya, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, abating misa, ing kekeng biye, alang-alang keka. Para karing bisang sagip king biera, uling tatakutla king krus at karing sakripisyo, at alastas dasa king abating da ing biera, king kabilugan aalang angga, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, abating misa, ing kekeng biye, alang-alang
Para karing alanang aliwang arapan, nunena mo inggawa pang dakal akwalta, at alastas datsa ing karelang kamangmangan, nguling agyamang kapamilyatan ding sablarang pibandyan, era asali ing bie, potang datang na ing kamatayan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo abating sa ingkeken biya ng malang keho. Para kay katangan, ing kay katang kapanayan, para king alang-anggang tula, kambe ng Kristo, alalayan na katasana, ing kay katang obra at karing kasakitan, ning aldo-aldo, tang pamibyebye, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo abating misa ingkeken biya ng malang keho. Ngeni adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo abating misa ingkeken biya ng malang keho. Oy paming at banwa, potang datang ni inganak mo, king ganap mong ligaya, mabilang kesana karing ablasanana, itiadwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miyo iting tinape adaraon mi keka. Tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tauban para kay kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miyo iting alak adaraon mi keka. Alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, para kay kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo ngeni, kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na sa aning ginuiting daon karing gamot mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting kekeng ayin, at manano na sanang iting sakripisyo ning kapurian, padalisaya na kay puso at kaisipan, at gawa na keng parating maung sumuyo keka. Itiadwan mi, kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu manatiliya kay kayo, At kaya kaantimurin, iyat na yulading pusuyo, kaya't nano king ginu. pasalamatan tayong Ginu a Diyos tamu. Iting karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganga at lubos mayupaya, kapamilata ng Hesu Kristong Ginumi, king dalise lugod, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabye kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebye, king ganap akapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mitmong kaligayan,
Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo. Diyos mayupaya, mitmuyeng banwa, ating labwat, kang likaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, luan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, luan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, luan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, luan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tunay ka pinbanaloy pay keng panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo ban para kay kami, malyarilang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan kinwani ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasone at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikong at kananye. Iti yo ing kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikong anat minum ko kaniti. Iti yo ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Bangket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan niya iting Potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami yang pasya ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ni gaganakan mi ay paing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo, darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo, ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano, ake kaming Obispo, Inolasco, John Paul,
Mark Anthony at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang unabye, tanggapan mo sana, king maligayang mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhen, induning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen. Amen. Ngini manalangin tamong mitmong kapanaligan, king iba karingamanong lekwaning Ginoo kaya katamo. Ipami at kabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lug mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka, anti mo ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya pay Saul king tukso, nun ikabos mo kami king Marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang Marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangawos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan ang pong ligaya, manggaman king alangangga. O ginuming Hesu Kristo, as sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo, emo sa babalikdan ding kaya kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan mi ang ponbilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan, At kaya ka antimurin. bakit taming may kakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, biyem kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yatu, mapaladlangan ding mayawos king apuna ning kordero. Ino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat iyagkas mi ay nga mano mo, pumayap na ako. Ako ing maya papastol, daraon ko ing kakong biye, para karing kakong tupa, ngana ning Ginoo.
Manalangin tamu. Oy paming malugod, pagkalugme ke kami ing katawan at daya ning ke kang anak, banibayo ing ke kang biye karing pusumi, king ke kang pakalulu, piwan mo sana ing pangayat busmi, at tayran mo kami king biye langanga pagmasusyan mi kaniting Eukaristyo. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka antimorin. Ito kuya ring buntukyo para king masusing bendisyon. O Diyos, sa malugod ming ipa, bendisyonan me, ing balang metong ke kami. Sopan mo kami, bankalupa ng Jesus, ay anak mo. Abating mi, ing biyemi, alang-alang keka. Yuna milasana, ding aliwa, kesa king ke kaming sarili. Bendisyonan mo ring mag-birthday, ding mag-anniversary, pagkaluban mong sapat akabyasnan, ding mag-board exams, at ding masakit, pakayapan mo nala, kapamilatan ng apong mamakalulu, itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya ding kaya kayong pamilya, ing iba at ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.